Kan Pathian biaknak chungah kan lut hlan ah Baibal ca, Baibal thiang ka vun rel ta lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. A dang pakhat ka vun rel ta rih lai. Van le vawlei cu an rawk lai, nain ka bia cu a rawk lai lo. A dang ka vun rel rih lai. Bawipa cu thangṭhat u, kan Pathian cu hla in thang kan Bawi kan Pathian cu hla in thangṭhat hi a ṭha, amah thangṭhat hi a nuam i a hman. Kan hramthawknak ah thla ka vun cam lai. A lianngan bik kannih vialte nih kan biakmi kan Pathian Bawipa, zarkhat chung pumpak pakhat cio kanmah le umnak hmunhma cio ah nang nih lam na kan hruai na kan umpi i damnak le lawmnak le himnak he caanṭha na kan hman na kan hmanter pinah atu zing nangmah biaknak nangmah thangṭhatnak caanṭha zong a thar in na kan hmuhter ṭhan caah hi na min kan in thangṭhat in na sinah lawmnak bia kan chim. Cu lawng si lo kan Pathian Bawipa nihin ni ah na fale nih Pathian Bawipa kan nunnak ah lam a kan hruaitu, kan palnak a kan hngalhtertu, mitlam tin lo kan sinah a kan hngalhtertu, na Bible thiang ni hmannak caan zong na kan phakter caah na min kan in thangṭhat ko. Tuzing caan ah hin kan Pathian Bawipa hika hin rak chuak a duh ko na tein damlo ruangam a chuak kho lomi an um i online zong in nangmah thangṭhatnak caan a hmangtu si hna seh. Hika i Pathian Bawipa nangmah thangṭhat dingah a rak chuak khomi vialte kan dihlak siseh. Hika na biakinn thiang kan rat tikah hin Bawipa kan sining hi aa lo cio lo, lawmnak a hmumi zong nih kan i lawmhnak aa lo lo i ngaihchiatnak, lungretheihnak, lungkuainak a tongmi zong nih kan sining kan i lo cio lo. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah nangmah biak ding na biak na biakinn thiang kan rat tikah hin Bawipa kanmah le sining cio tein kan sining vialte kan cohlang law kan duh herhmi vialte Bawipa nang nih tlam kan tlinter piak hram ko tiah na sin zong a zaangfah nawl in thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, atu zing nangmah kan in thangṭhatnak hram atu kan thawk lai. Hika chung hai na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan lam kan hruai kan umpi law, a karlak ah Satan tukforhnak zeihmanh um loin kan caan a hram a lai a dong tiang na Thiang Thlarau ṭhawnnak lam kan hruai hram ko. Tuzing in kan Pathian Bawipa kan sak dingmi hla siseh, na bia in siseh, thlacamnak ding siseh, Bawipa hi vialte zong hika a rami le online in a rak a pumi vialte kan caah nangmah he kan i pehtlaihnak kan i pehtonnak ding caah Pathian Bawipa lam a kan hmuhsaktu lam a kan hruaitu si khawh nakhnga hi na hla thiang le na bia thiang vialte cung zong nang nih a thar in thlua kan chuahpiak hram ko. Kan caan kan nunnak kan sining zeizong vialte nangmah na kut thiang ah a thar chan ṭhan bu in khamtu Jesuh Khrih ni min pakhat bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian Bawipa. Zarhkhat chung damnak lam ah kan hruai i tuzing ka a thawh ṭhan i sunglawi hna zongah a biakinn thiang phan kho dingin lam kan hruaitu kan Pathian i hmasa bik ah min thangṭhat in um ko seh. Atu cu a dir kho paoh kan rak dir hna lai i biak awk na tlak timi Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Bawipa nang cu zumh na tlak i biak awk na tlak. Siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte lak zongah cungnung bik. Siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte lak zongah cungnung bik. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thiang bik Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat. Hnangamnak tampi um loin fahnak ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sinah hal loin kan um caah. Fahnak le tukforh kan huam maw? Nawnak in kan um dah? Kan lung vialte rawk in hlah seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah huanak kha an chan u. Hawi khua zei ah dah hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh Pathian sinah thlacam u. Zaangngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha aa rit tuk lai. A sungmi kan khamhtu Jesuh. Ngei lai kan hal tikah kan hawi nih a kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an rak kan bawmh lai. Ngamnak kan hmu lai dah. Kan fale praise and worship a kan hruaitu nan cungah kan i lawm ngaingai. Khuazei khuazei kan kal zongah kan lai thuam te hi style bi ko rua. Praise and worship lai thuam te nan an i form i an kan hruai cu a naw tha zoh an dawh a lawm um ngaingai. Atu i praise and worship kan sakmi chungah a lai i kan sakmi nih a chimmi cu Bawipa, nangmah nih pekmi nunnak in kei ka nung ti khi si. Nihin kan nun kan dam hi Bawipa nih nunnak a kan pekmi chung in kan dam i kan nun a si caah a hmasa bik ah kan Pathian min thiang thangṭha si ko seh. Kan Pathian cungah kan i lawm hringhran ti te kha hmasa bik te ah vun chim kan duh. Nihin Bawipa thangṭhat ni, Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak ra khomi Pathian fanu fapa zumtu nan dihlak hika hmun hin lunglawm tein kan in dawn hna. Bawipa nih pakhat cio a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha nan sinah lawm bia vun chim kan duh. Mithar kan ti ko hna lai. Kan sinah lamhla lam na in hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ṭi dingin a rak i pummi hna theiternak kan vun tuah lai i kan i laklawh ṭhiumi cu kan chim lai i pakhat an dihlak kut kan beng lai ti kan i laklawh caah kei cu pakhat pakhat te ka vun in tuah ko hna lai i a pakhatnak ah kan chungtel aa tluang mino zong ah thazaang tampi a kan chuahpiak lengmangtu aa tluang nih kum nga chung a hngahmi a hnakruh Abigail Van Hlei Iang a phan nilini ah ma cu amah lawng cu thlavai kiang lai aa tluang nih vun dirpi in nan ṭhutnak hmun tein zapi nih kut benghnak in nan kut kan in tlaih te hna lai. Ya. Eh, ka le khi si. A hlan cun ral ṭha ngan an nupi phan an hnu le tlang na ṭhu na ral chia deuh ṭhan. Kan i lawm. A Bawipa nih nan khuasak nan tun tuk hmailei nan kar hlannak ah lam in hruai ko hna seh ti kha lunglawmhnak nan sinah vun langter kan duh. Cun lamhla pin Australia ram in a rak kan tlawngmi hna hika ah kan Lai kan Khrihfabu peihṭhawng Thawng Lian an ni le an si. A fale pahnih he an rak kan tlawng. Pi Iang Men le a fale pahnih Bawi Len Zi le Par Len Zing kha nan ṭhutnak hmun te vun kan dirpiak ta ve ti u law. E, ka te si. E, kan i lawm. Lam hlapi nan rak kan tlong kho. A Bawipa nih tangmi nan lam thluan ah lam in hruai hram ko na si ti kha nan sinah vun chim kan duh. Cun member luhnak ca zong a la cangmi hna an si. Pi Ngun Dim Par le a fapa Steven Van Ram Ceu nan i pum khawh ahcun zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun tein vun kan dirpiak ta ve ti u law. Te tin si. Eh, ka khi se. Ma hi kan mawh ve lo na cu mei nih a kan ceu tikah khin te kanmah le khi rak kan mawt chiat hlah u ti kha vun defend vun i lak ta ka duh ve cu. I cucu nihin ah mithar dawnnak ah cang selaw mithar si loin mihlun si fawn lo lailak pahnih kan sinah zarkhat chung caan a hmangmi hna Reverend Dr. William Kheng Chum Bik le Reverend Dr. Richard Chan Chu me ka dirul a hnu le ke vun zo tu nan mui kha Khrihfabu nih zo tu si ti ka duh ngai. Eh, ma khen si. Nizan ah thil phun hnih ka chim i zan ah an pahnih deng ka tuk ṭhan i ka chim ti lai lo tu cu an kal lai si. Ahcun ve ah a bawipa kan timi Reverend William Kheng Chum Bik nih ka tlanval lio cu ka rak ṭhawng ko ti a ti. Hnu ka hal hna i mah kha a si ko karate zong thiam a tlanval ah na bual hrawng ka Bruce Lee ka si tiah thingkung hrawng ka pet len ti i ma ca cu pei zong ṭhawng ti ve ah ka chim ti hal tu ka ṭih pah ziar. A vuikhatnak kai kan tar i vuikhatnak Bible Conference ICBC nih a tuahmi chungah pangpar dum sisela cu pangpar dum ah a zeite khi dai dawh bik ti thingthei sila a zei khi dah a thlum bik lai kan ca san a tlai hnga ti kha upa te nih khuan khang i CBCUSA ram chung ah hi kan pal pahnih hi tutan a vuikhatnak ICBC Bible Conference te an cun kan telpi tu hna selaw kan duhmi topic thim piak in kan cawnpiak hna si ti kha khuakhannak lairelnak rak um. Cucu Bawipa nih tlam a tlinter, lam a kan hruai, kan hnu zarh ah a tling taktak. Cawnpiaktu lead pastor nih an kai te hnga ma kan hmaichia hnga ma tiah hmaisen non ten lungrethei in um. Sihmanhsehlaw kan vun tuah taktak tikah a ni khatnak ni ah zahnih kan kai i an hnihnak zongah zahnih leng nih kan kai. Cucu lawmh a um ngaingai tiah kan ruah. Kan i lawm taktak. A kaimi vialte nan cung kan i lawm. A kai kho rih lomi cung zongah khi kan i lawm ṭhiamṭhiam ti kha kan vun chim duh ve. A hlei in a kan cawnpiaktu hna pahnih cu mei kangh in an kangh ko. Ma cu a Bawipa nih a kan cawnpiakmi phun khi si. Pathian bia a pal a pal lo kha si lo, Pathian bia biatak a sinak te kha a ti caah a dang zeihmanh ka chim lo. An kan cawnpiakmi cu mei kangh bak in kang ko. khuaruahhar khin si. Tutan Bible Conference kan tuahmi Bawipa dawtnak lamhruai thluachuahnak thawng tlam a tling khun. Cucaah an pahnih cungah hin a hlei in lunglawmhnak chim kan duh i Pathian cung zong kan lawm hringhran ti kha vun nolh ṭhan lengmang kan duhnak si. Khatlei kap belte ah Reverend Dr. William Kheng Chum Bik a bawipa a bawinu i hringtu a pa nih zahan zan ah a kan thih tak ti a nu nih a kan thih tak ti kan thei ca belte ah hi bantukin mi khual ah an pa um lio te i ngeichiat mitthli tlaknak chungkhar ah a phanh cu kan lung a ṭha lo ngai. Thaizing ah kir an i tim ko bu ah a cu bantuk i thi lonak chungkhar ah a phanh caah a bawipa kha a ticket a rannak in a vun thlen ṭhan i tuzan hi pumh ah hin thawngṭha chim um hlah sehlaw hi pum di zong kal ding sinain tuzan zan ah thawngṭha chim ding a si ṭhan caah zei si poah thawngṭha chim di tu in zan mui zong ah ka kir te ko lai ti a ti caah cucu a ca zong ah a thlacamnak in bawm hna usih a lamthluan a tluan khawhnak hnga ti kha vun bet chap kan duhmi a si. Nihin kan pulpit hi Pu Samuel Thong le Pi Ṭial Cin kum 18 ṭhitum lunglawmhnak caah an fale pahnih Rebecca Biak Cin Iang le Joseph Bawi Za Thong nih an kan hlutpiak i an kan hlut i an kan ṭamhpiakmi si. Hmailei a tang rihmi an nunnak lamthluan ah Bawipa nih lam hruai hram ko hna seh. Lunglawmhnak ah kan kut vun beng piak ta hna usih. Cun thawngthanhnak lei kap ah ka vun peh thluahmah ko lai. Nihin pum dih ah kan mino BC BC kan unau Falam lei Khrihfabu sinakin gospel team kal an si lai. Pum dih hlan zong ah an chuak kho kan mino hna le cun hika a zultu kan lead pastor Pastor Lal Cung Ui nih a zulh hna lai caah an chuah sual ahcun khuaruah ding si lo. Pum dih hlan deuh zong an chuak kho, pum dih zong an kal kho, an ca tu ah thla campiak hna usih tlamtling tein an va hman khawh nakhnga. Cun November ni thum 2024 cu a ra laimi Sunday ah tipil innak a um lai. 11 ah kan i pumh caah pahra ah tipil in kan thawk lai. A kan dihlak hika hin kan rak chuah khawh ahcun lawmh a um ngaingai hnga. Cu tipil innak um lai caah November ni hnih ah rehearsal tu a si lai. Tipil a ing ding popo kha hika hin pastor pakhat Hrang Cung Hnin nih rehearsal an tuahpi te hna lai ti kha thawngthan kan vun duh. Cun November ni 16 ah a donghnak le a vui thumnak Church Council meeting tuah a si lai. Committee kip le ministry kip nih report kha November ni ruk midnight tiang lawng pek khawh a si lai. Vuidang bantukin ngaihthiam um ti lai lo, ka nawl ṭhan, kan ngaihthiam kho hna lai lo. Cacun November ni ruk midnight tiang lawng ah nan report kha ka sinah phanhter i zuam u law a phan kho lomi kha cu i chawn len ti lo ding kha si lai ti kha nan thinlung te ah ruan ralrin tein um kha thawngthanh kan vun duh. Cun nihin hi Bible Sunday a si. Bible kan Lai Bible tam deuh kan chuah khawh nakhnga tiah ti a si. Hi Bible Sunday poah ah hin thawhlawm special in khawl um i nihin ah kan kut vun sam deuh si law keimah nih hin Bible ukkhat hi medang caah chuah kho ning ti lungput in kan kut vun sam deuh hram hna usih ti kha vun chim kan duh. Cun Mission Committee hruainak in November ni sarih, ni riat, ni kua, ni thum chung crusade tuah a si lai. Ka nawl ṭhan lai. Mission Committee hruainak in November ni sarih, ni riat, ni kua chung, ni thum chung crusade tuah a si lai. Cun pum dih le cangka in pabu meeting a um lai. Cu chungah sawmmi hna cu sangkip upa dihlak, junior upa dihlak, EC vialte meeting kai cio dingin nan hruaitu nih thawng an in thanh hna. Cun vawlei si caah ngaihchiatnak hrial awk ṭhalomi kong kan vun chim lai. Pu Tuan Thang hringtu a pa Pu Khuk Peng nih damlonak in Hakha khua ah siseh, Pu Tluang Khar, Pi Zing Meng le Pu Van Dawt Thawng hna i an nau pa Sai Cung Lian nih takpum damlonak in Hakha khua ah siseh, atu i aa bawinu a nu ka ti bantuk khan kan chungtel Pu Lai Hnin i hringtu a nu a si ve kha Pi Huat Par nih damlonak in Nabual khua ah siseh, cun Pi Dawt Ṭha Tlem i hringtu a pa Pu Sai Hnin nih zahan zan ah an kan thihtak tiah thawng kan theih hna. Kan ngei chiatpi ngangai hna. An caah thla campiak dih hna usalaw pi Pu Tluang Khar te khi cu zahan zan ah pastor te zeimawzat te telpi in thlacamnak tuah an si. Tu zan ah hin Pu Lai Hnin te inn ah suimilam 7 ah ṭhutpinak a si lai i Pi Dawt Ṭha Tlem te cu suimilam 8 ah ṭhutpinak a si lai ti kha hika hin thawngthanh kan vun duhmi si. Cun tuzar hi Bible Sunday thawhlawm kholh si zai hin zai lo tein cun hmaizarh November ni thum khi kan Laitlang i har tongmi vialte caah CBCUSA le chim ning ahcun nikhat thlahlawh a tlawm bik nikhat thlahlawh an ti. Hmaizarh ni thum ni pumh ah khin hallway ah khin kuang nganpi kan toh lai i cuka cun a tlawm bik nikhat thlahlawh kum khat chung i na hmuhmi kha kan miphun har tongmi hna caah peknak caan a si te lai. Cun a vun zul zong ah khin atu te nan thinlung um cia selaw hika khualram ah khua kan sa ve i kan khua kan ram a si ve cang caah a nai i Georgia le Florida le i har thli fakpi a hran ruangah har tongmi hna kha Khrihfabu nih Khrihfabu tangka chungin bawmh pek khawh a si ko bu ah cu har a tongmi hna kan chungkhar kan mipum in har kan in tuarpi hna ti langhter hrimhrim kha Khrihfabu um seh ti si caah a chang zarh zong khi Florida i har tong thli ruah ruang i har tong vialte hna caah siantok te kutsamh in pek a si lai caah hmaizarh zongah miphun ca har tongmi a changtu zongah kan ram chung i har tongmi hna caah pekchanhnak kan ngei te hna lai. Thlacamnak thinlung tein timhtuahnak rak ngei chung cio ti kha vun sawm kan in duh hna. Cun a donghnak ah pum dih in OB vialte kha chikkhat te sau lai lo meeting kan vun i tong ta lai tiin ka bia ka donghter lai. Pathian sin thlacam hna sih. Sertu kan Pathian, kan Khrihfa bu nih Bawipa a sunglawi tukmi Bible Conference pi cu nihnih le nithum chung daw te le tluang tein nuam tein lam na kan hruai hnuah tuzing nangmah thawhṭhan nithiang ni sunglawi hna zong minung vialte hi na tlang thiang ah lam na kan hruai ṭhan caah kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Kan kan conference pi chungah a kan cawnpiaktu kan pastor te na sal le pahnih cung zongah lawmhnak bia kan chim i Bawipa an um an kalnak ah na thiang thlarau in umpi hna law kan khua le kan ram le kan miphun caah Bawipa nangmah nih hmang chin ko hna tiah na sinah thla kan cam i Bawipa an um an kirnak ding zongah nangmah nih na thiang thlarau hmang in umpi hna law dai le lawm tein Bawipa an kaltakmi an dawtmi hna cingla rualchan innchungkhur khal le Khrihfabu sin zong dam lawm tein an phak khawh nakhnga ca dingah Bawipa an sin an thla kan cam ko. Kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo atu na tlang thiang kan rak phaknak ah hin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh a dang tete hna zong a um si ahcun Bawipa nangmah kut thiang chungah kan in chanh i petu chantu vialte cungah nangmah thluachuah vanluhnak tlung ko seh. Sunpar le ngannak vialte hi nangmah ta si ko seh. Nangmah min lawng bochan in lunglawm tein na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Nihin bantuk sunglawi tukmi Bible Sunday zongah caan ṭha hmuh caah Pathian min ka thangṭhat. Nihin hi solo ti si ko na te khan tulio chumpi tlangrai nih a vun ka tlunh i keimah lawng cun ka sa kho deuh lai lo tiah ka hin ka monu ka rak i sawm i Bible thiang ti salai. Khamnak le hnangamnak hna hi nitin in ka kawl tawn. Kum le caan an hung liam lengmang. Hmuh ton ti um hlei lo. Thawngṭha chim ngei a zei hlei lo. Carel ah santlai lo. Lungdong hnu ka hmuh tonnak cu Baibal chung ah ti. Hnangamnak ruahchannak fimthiamnak pe khotu Baibal lawng hi a si. Hihi philh hlah usih. Thinlung ruahnak thlarau ṭhawnnak petu a si. Kan herhmi zeizongza ding tein nunnak cu Baibal thiang, Baibal thiang, Baibal thiang, Baibal thiang, Baibal, Baibal thiang. Thinlung thlarau ṭhawntertu hi nitin in ka kawl tawn. Lunglawm in ka hmuh tonnak cu Baibal chung ah tling. Hnangamnak ruahchannak fimthiamnak pe khotu Baibal lawng hi a si. Hihi philh hlah usih. Thinlung ruahnak thlarau ṭhawnnak petu a si. Kan herhmi zeizongza seh. Bible Sunday ah caan ṭha thawngṭha chim ding in caan ṭha ka hmuh ca ka lawm tuk. Thawngṭha chim ding ka si kha ka philh dengmang. Mah bantuk hla aw ṭha nih hlasak Bible kong hlasak ka theih lonak kha sau tuk i vai thawngṭha ma tu hi chim tu ka si ti zong kha ka hngal sasai ti lo. I Laitlang ah capo an chim pah kan i nuam tuk kan i pumhnak ah kan i nuamh tuknak ah Pathian kan philh deng an ti bantuk ka si tu hi. ICBC bantuk Khrihfabu i Bawipa thangṭhat a nuam tuk i Pathian ka philh deng mi a lo i van kil ṭhan zokzok ka hau. Ka lung a vong fim ṭhan i atu hi nuam tein nan sinah ka van i pumh khawh lawng si loin sunglawi taktak in thawngṭha chim ding chim kho ding in caan ṭha ka hmuh caah caan ṭha a ka petu Pathian sinah lawmhnak tampi ka ngei i cun Khrihfa upa si hna seh pastor hruaitu vialte le chungtel ngakchia bik in upa bik tiang nan zapi te cungah lawmhnak ka ngei ti kha lawmhnak van chim ta ka duhmi a si. ICBC bantuk Khrihfabu ah hin vei caan hmuh timi hi a har tuk a ruang cu minung zong nan tam cun tukhaltu ṭha ṭha hika tampi nan van um hna tikah khan nan mah lila nan pastor te hmanh hi caan tin lo a fawi te. Cu bantuk i a sunglawimi Bible Sunday bantuk i thawngṭha chim kho dingin vai caan nan ka serpiakmi hi a sunglawi tuk kaa lawm tuk caan nan ka pekmi ti kha nolh lo in ka um kho lo. Tuni cu Bible Sunday a si bantukin Bible he aa pehtlaimi tete deuh kha tam deuh ka van chim lai i tutan Bible Conference ah hin hika hin a bawipa hika in Reverend Dr. William Khen Chum Bik nih Bible kong kha tampi ni hnih chung bak kha chim tikah tu hi ka von nolh bantuk zong a lo pah lai nain khan khi a dang deuh tein khan von kalpi zong ka von i zuam lai i a kai ciami nih cun vai tam deuh in e hitin bai chim duhnak si ti khan an von fiang deuh chinchin te lai. Sihmanhsehlaw tuni a rami ca zongah Pathian bia thazaang kan ca a nungmi a sinak te kha vai chim khawh le phuan khawh ka van i zuam lai. Bible ca rel ka duhmi cu Hebrew dal li caang 12 kha van rel tak ka duh. Hebrew dal li caang 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlang lakin a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang. Hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pathian sinin thuh khawhmi zei thil, thil zeihmanh a um lo. Salmi thil vialte hi an dihlak in a hmaika ah an lang dih hiar i amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio lai. 12 kha tam deuh in tuni ah cun van langhter tak le van chim tak ka duhmi a si i cu 12 kan hmuhmi Pathian bia a nung i a ṭhawng timi kha hika zawn tiah langhter le chim ka duhmi cu a si. Bible Pathian bia timi vai tlangtal in thazaang lak ṭi ding kan sawm hna. Part 1 ah a pakhatnak ah chim ka duhmi cu Pathian bia hi zeidah a si? Bible hi zeidah a si? Pathian bia hi zeidah a si ti kha pakhatnak i thazaang lak ṭi ding in chim ka duhmi cu a si. Bible timi hi Greek holh in Biblia tiin a ra i anih Biblia timi hi plural a tam khi a chim duhmi a si. Kan Bible cauk hi cauk tampi fonhmi a si ca hin dah a si ko lai. Biblia an ti tikah hin hi cauk tampi fonhmi cauk ti kha anih a langhtermi le a sullam taktak cu a si. Sihmanhsehlaw mah Biblia timi plural a timi a tam kha singular a tlawm in Greek holh i um ṭhanmi ahcun Biblion ti si i a sullam cu scroll vai zei kan te lai saphaw ti kha a sullam cu a si. Cucaah cun van fianter awk a ṭha komi cu Bible timi hi plural form i Greek plural form i Biblia tiah a sullam kan lak si zongah cauk tinak a si ko i singular a tlawm i kan lak zongah saphaw tinak khi a si ko. Cucaah cun langhter ka duhmi cu Bible kan ti tikah cauk Bible kan ti tikah saphaw Cuti siah cauk timi le saphaw timi a sullam le Pathian bia timi hi zeitin kan pehtlaihter lai ti kha si cang. Cauk timi sullam a ngeih, saphaw timi sullam a ngeih ca hin zeitin dah Pathian bia ti cun a sullam kan pehtlaihter lai i sullam kan ngeihter lai ti kha von fian a haumi a si. Si, Bible hi cauk a si taktak ko. Nan ngaih cio kan ngaih cio mi hi cauk bak a si ko. Sihmanhsehlaw cauk kan ti tikah zei bantuk cauk dah a si tiah cauk chung hi an i ṭhen. Cauk hi tuanbia ṭialnak cauk an um. Science ṭialnak cauk an um. Mathematics tin chia ti kanan ṭialnak cauk an um i a cheu cu novel, poetry ka bia tete ṭialnak cauk zong an um. Cutin cauk kan ti tikah khan a chung i a ummi nih khan zei bantuk cauk dah si ti kha a langhter. Tuni a langhter ka duhmi cu Bible hi Pathian bia ṭialnak a si caah Bible chung i ummi cu Pathian bia a si caah cu Bible cu cauk a si ko nain a chung ummi kha anih cu Pathian bia a si ti hi a pakhatnak ah Bible kan timi zeidah a si timi in thazaang lak ṭi ding in chim ka duhmi cu a si. A chung i ummi a chung i aa ṭialmi ruangah hin Pathian bia a si. A chung i an ṭialmi hi Pathian bia a si caah hi Bible hi Pathian bia tiah kan tinak a sinak te kha pakhatnak ah von fianter le langhter ka duhmi cu a si. Cuti a si ahcun Bible hi a cauk khan si loin a chung i aa ṭialmi Pathian bia khan ṭhawnnak um ti hi langhter ka duhmi le thazaang lak ṭi ding caah ka duhmi cu a si. Caan tampi ah a cauk pi hi kan i ken i an nung i a ṭhawngmi bantukin a cauk pi hi kan ruah i a caan ahcun kanmah Laimi lawng si lo Indonesia te hna i buainak an rak ngeih lio hin Khrihfa le Muslim karlak buainak an rak ngeih lio hin cauk hi Khrihfa pawl ralkap pawl nih hin an i ken ti si cu. An zal ah an i ken ti raltuknak hna an i ken ti si. A cheu cu an ihnak hna khan an chantling an i tlinh ti si. An zal an i ken ni. Cu cauk kha power a ṭhawng bantuk khin annih nih an rak i ken ve. Kannih Laimi zong hi a cheu cu hi a cauk Bible pi khi power a ngei rua tiah ti chantling hna i tlinh hai te bantuk vai pakhat khat kan tuahnak i ken te bantuk hi kan hmang pah pah ve. Von langhter le von fianter ka duhmi cu a chung i aa ṭialmi Pathian bia hi a nung i a ṭhawngmi a si caah cu a chung i aa ṭialmi Pathian bia na rel lo ahcun zeitik hmanh ah na nunnak a ṭhawnnak a lang kho lai lo ti hi Pathian bia nih thazaang pek kan duhmi a si. Na inn chungah kan inn chungah uk thong khat hmanh i chia usih. A chung i a ummi Pathian bia na rel lo ahcun na caah ṭhawnnak an petu a ṭhawngmi zeitik hmanh ah a si kho bal lai lo. A tam taktak in vawleicung kan nam len zongah kan rel lo ahcun a kan nun a kan cawmtu kan zumhnak ṭhawnnak a kan petu zeitik hmanh a si kho lai lo. A chung bia kha a biapimi si. Cu a chung bia cu kan rel lawnglawng ah kan caah nunnak a kan pe khotu, nunnak kong ṭha tein a kan chim khotu a si lainak kha langhter le thazaang lak ṭi ding ka duhmi cu a si. Hebrew caṭialtu pa nih Dal li cang 12 i Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlang lakin a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i ton tiang, hliahcang le thlik an i ton tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih a ti tikah hin a chung i a bia kha a chim duhmi si. A bia kha a chung i ummi Pathian bia kha na rel lawnglawng ah na nunnak ah a ṭhawng lai i a nung lai i na nunnak ah kap hnih har vainam bantukin a harmi na nunnak ah hlang lakin an cheu khomi na nunnak le na thlarau an i tonnak tiang na hliah le na cang an i tonnak tiang aan cheu khotu a ṭhawngmi Pathian bia a si lai ti hi Thawngṭha bia nih thazaang pek kan duhmi a si. Kannih cu caan tampi ah Bible hi Pathian bia a si kan ti nain kan rel tuk lo cu. Kan rel lo tikah cun kan nunnak ah a nungmi Pathian bia, a ṭhawngmi Pathian bia a sinak kha a lang kho lo. A lang kho lo. Bible kha a ca ukpi hi a ṭhawng bantukin i ken, a ṭhawng bantukin zumh, kha bantuk pawl kha zeidah an ti hna ti si ahcun Bibliotry an ti hna i Bible khi chung i ummi a bia tu kha a ṭhawng in zumh a Bible pi khi mah a bia mi hna bantuk ah khin i chuah a si i cu pawl cu Bibliotry tiah an ti hna. Cucaah cun langhter ka duhmi cu a chung i a ummi Pathian bia kha kan rel hrimhrim a rak hau. Na rel hrimhrim a hau. Cu na rel ka rel lawnglawng ah kan caah a nungmi Pathian bia, a ṭhawngmi Pathian bia sinah a lang lai. Tahchunhnak, ton taktak mi chungin hon lak lengmang ka duh i a dang tete tahchunhnak an tam liangluang nain kan ton taktak mi tete chung i hon chim ah hin vai zumh awk a ṭha bik rua tiah ka ruah tawn i tuni ah Pathian bia a rel i Pathian bia nih ṭhawnnak a rak pek i a nun a rak cheumi pa kong a um. Mah cucu Rengkun i Kawlram kan um lio i Bible siang kan kai ah hin kum thong hnih ah 2000 ah Rengkun Innsing Bible sianginn Reng MIT ah kan rak kai. MDiv ka rak kai i cu lio ah cun LBC Lai Baptist Church lang i pumh kha vei ka sia rem pah deuh tawn lo i a caan ah cun Kawlram i kitatum a thiam taktak mi Chitsan Mawng te nih pumhnak an tuahmi te YC an timi innsing ah khin kaa pum pah lengmang. Khika i no lio deuh kan ti cu i pumh pah ah khan vai an thawngṭha chim zong kha phun deuh phun dang deuh thazaang an kan pek. Music zong a ṭha, aw ṭha ṭha zong an ra. Cucan tuan deuh te kal khawh hmai ṭhut hrim khi kan rak duh tuk. Mah cucu Ka rak kal ve lengmang tawn i vuikhat ka tonmi cu Chitsan Mawng i an upi pa kha thawngṭha chim ah a rak ra mah lio cu. A rak ra i kiṭatum a thiam pa Chitsan Mawng i an nupi pa khi si. Thawngṭha bia a chimmi ah zeitik hmanh ah ka philh kho ti lai lo tiah ka ruah ko i ka thluak a tlau cang hnu belte nan phei hlah. Ka lungfim chung cu ka philh bak lai lo ka ti mah thawngṭha bia chimmi cu. Zeitindah a rak ti ti si ahcun ka nu le ka pa hi ka ren an si ka nu le ka pa hi bawi an si e ti. Bawi an si i cu bawi an si caah cun Motor zong kan ngei i a rum ṭha tein a nung khomi kan si ti. Nu le pa nih ṭha tuk i zohkhenh khawhmi kan si caah keimah kha duhsah tein ka tlau, ka tlau, ka tlau i si a tawng taktakmi dirhmun ah kaa chuah e ti. Zu le sa si tongh khan ka, kaa chuah ciammam i nu le pa nih vei buaipi ngaimi ah ka cang ti. Nu le pa lung a hrawk taktakmi ah ka cang ti. A nu le pa cu phaisa a ngeimi le mirum le bawi an si caah Kawlram i si pawl phiatternak center ka khin an ka thlah lengmang te, an ka kalter lengmang te. Mah ahcun center pakhat ah an ka chiah i cuka ka umnak hmun te cu ṭha tein an ka zohkhenh i step by step bak khin nikhatnak ah zarhkhatnak ah ti bantuk tein kan tuahpiak hna lai an ti ning te khin an ka tuahpiak i si cu thlaruk ah hin kaa phiat khawh ti. Thlaruk si bak ah kaa phiat khawh ti. Cu thlaruk i kaa phiat khawh tikah cun inn ah ka ṭin ṭhan an ka ṭinter ti. Inn ah ka ṭin i ka nu le ka pa zong an i lawm tuk i thla hnih lawng ka rau ti. Thla hnih a rauh bak ah khan si zu le sa kha ka tawng ṭhan ko ti. Ka nu le ka pa cu an lungrawk tuk i cuticun Kawlram mi cozah pawl nih an tuahmi center khi an ka ṭhial lengmang an ka ṭhial lengmang ti. An ka ṭhial lengmang i ka kal ṭhan i Kawl ram i cozah nih an tuahmi kha a ṭhat tuk tikah step by step in vei phiatnak an kan tuah piak a ṭhat tuk tikah thlaruk ah cun kaa phiat kho lengmang ko ti. Sihmanhsehlaw inn ka ṭin ṭhan i thla hnih thla thum thla li thla nga ah a hlan ka sining kel ka kir ṭhan lengmang ti. Ka tawng ṭhan lengmang ko te si kha. Lungdong ngai in ka nu le ka pa nih Khrihfa pawl nih an tuahmi central te khin an hei ka chiah ti. Lungdong kha Kawlram mi cozah nih tuahmi kha tlinh cang i umnak kha chiahnak kha um ti lo i Khrihfa pawl nih an tuahmi te khan ka chiah ti. Ka phak le cangka cun ka lungdong colh ti ni cu. Zei ruang dah ka lungdong ti si ahcun Khrihfa pawl nih an tuahmi te cu ko cozah nih tuahmi bantuk khan step by step in tuahpiak kha um ti lo ti. Kan va kal cu ṭhutnak le dirnak le umnak zong kha ṭha lo. Zeidah an kan tuahpiak ti si ahcun kita holo kita te khin a hmai pakhat nih lu miu a pawng do ti hrawng te an kan sak piak i an kan sak piak i ka zoh hin ka lungdong tuk ti. Eh kei cu hitin ka si kho hika in kaa thleng bal lai lo ka ti. Sihmanhsehlaw hawi hla an sak zongah ka dil lem lo ti. Hawi thlacam zong ka mit zong kaa chit lem lo ti. Ka hei um sawsawh ve ko ti. Zarh khat zarh hnih zarh thum ka van um ah khan hawi hlasak i hawi dil ah ka dir ve cang ti. Hawi thla an cam tikah ka mit te kaa chinh ve ti. Cu ti te cun ka hong kal i thlanga thlaruk a tlin tikah cun si kha tawng lo tein ka hon i phiat kho ṭhan ti. Kaa lawm tuk i an ka timi cu kum khat hrawng tiang lawng na um lai i na ṭin lai an ka ti ti. Anmah sinah ka timi hna cu ka duh lo ti. Kei cu nan ka ṭinter cun thlan hnih thla thum hrimhrim ka rau lai lo ka ti hna. Cuka i hmawbi an tuahmi te si phiatnak center an pa tawlpa nih a ka timi cu na kir ṭhan ti lai lo, na tawng ṭhan ti lai lo tiah a ka ti. Ka duh lo ti ka ka zum lo ti a si kho bal lai lo ka ti. Zei ruangah ti si ahcun cu bantuk cun kaw rak phiatter lengmang mi a tlu ṭhan lengmang mi ka si cu ka ti. Sihmanhsehlaw atu cu na tlu hrimhrim te lo a ka ti. Cuti te cun inn ah cun an ka ṭinter le thinphang bu tein inn ah cun ka ṭin. Thinphang bu tein inn cun ka ṭin i kei hi cu zeitik dah si ka tongh ṭhan te lai ti kha ka thinphang tuk. Thla khat hong rau, thla hnih, thla thum, thla li, thla nga a rau i tawng ti lo tein ka um ti. Mah lio ah ka ṭin lai tiah siapa nih a rak ka timi cu Pathian bia na chungah a um cang caah hi na tei khawh lomi hi na tei khawh cang lai a ka ti ti. Inn ka ṭin cu ka nu le ka pa zong nih zeitik dah an hi cu a si ṭhan te lai ti kha zohmi te ka si ti. A kum a hong rau, thlali thlanga a rau, ka tawng ti lo. A kum a hong rau i ka tawng bak ti lo ti. Cuticun a luat thai i cu Pathian bia a ṭha tuk i step by step i rak phiat piakmi nih tei lomi pa cu Pathian bia in a nun a tongh tikah cun cu Pathian bia cu a nun ah a um tikah cun a tei khawh lomi a tei khawhnak kha thawngṭha a rak chimmi atu tiang ka philh kho lo. Amah cu atu ahcun si nih a suaimi hna phiatnak central nganpi Kawlram ah a ser i a tam bik si phiatnak central pi atu atu ah aa cang. Nan theihmi a theimi tampi nan um lai. Tuni ah langhter ka duhmi cu si ti si ahcun Hebrew pali hlei nih i kan hmuhmi Pathian bia cu a nung i a ṭhawng timi hi biatak a si. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Biatak a si. Na rel a si ahcun na tei khawh lomi teinak an pek lai. Kan tei khawh lomi teinak pe khotu hi a nungmi Pathian bia a si ti hi tuni ah kan zapi nih thazaang lakṭi dingin thawngṭha bia nih sawm a kan duhmi le thazaang pek a kan duhmi a si. Part 2 a pahnihnak ah zeitindah kan rel lai? Rel ding kan fiang cang. Cuti si ah zeitindah kan rel lai? Kolos a ngan pathum a hme hlei ruk ah hitin kan hmuh. Kolos a ngan pathum a hme hlei ruk. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Hika zawn te i Kolosi kan hmuhmi Khrih bia cu na chungah tampi in a fimnak he khan um seh a timi kha tampi in timi te hi langhter ka duhmi cu a si. Khrih bia, Pathian bia hi kan chungah tampi in um ding kha a biapi taktakmi a si. Cu nih a langhtermi cu Khrih Pathian bia kan chung i tampi a um khawh nakhnga ding ca cun tampi rel le tampi in Pathian bia ngaih kha a si ko. Fiang deuh in kan chim si ahcun tampi in na rel a si ahcun Pathian bia na chungah tampi um ve lai i tam deuh na rel le tam deuh in a ṭhawnnak na theih ko lai. Tam deuh na rel le tam deuh a ṭhawnnak na tep ve ko lai. Caang khat hna rel i pian cikcek thing cu ngah ve lo cu. Caang hnih hna rel i khuaruahhar in thlarau ṭhawnnak hmuh ding cu ngah ve lo cu. Cucaah cun zei dah si ti sian cun kan nih Laimi cu a caan ah cun kan duhnak a ngan tuk i kan tuahmi a hme tuk tawn. Kan duhnak a ngan, kan ram ca zong kan duhnak a ngan tuk kan tuahmi A hme cio nanmah zong hme keimah zong hme. Kan duhnak pi khi a ngan tuk nain kan tuahmi a hme tikah a theipar kan zunmi kha a hme tuk lengmang. Cucaah langhter ka duhmi cu Pathian biak hi kan chungah tampi in a um khawh nakhnga ding caah cu Pathian bia kan chungah tampi a um lawnglawng ah dakaw tam a ṭhawnnak kha tam deuh in kan teh ve lai cu. Ti hi a pahnihnak hi thazaang lak ṭi ding ka duhmi cu a si. Pathian bia tampi a rel i a rak tlaihchan taktakmi hna an um i kan theih nan theih lengmang bantukin America ram kan um cang caah America i an president a simi Abraham Lincoln ti nan theih lengmang a voi hlei ruknak president a rak ṭuanmi kha amah hi a kong an chimmi te ah Pathian bia a rak duhnak te an ṭialmi vai ka duhmi tete um i langhter ka duh tlawm tein. Anih hi zeidah si ti si ahcun a hawipa Joshua speech timi hi Kentucky ah 1841 ah a rak leng rua. A va kal i cuka a va lennak ahcun hi a hawipa nih hin vai Bible te a rak ṭhenh ti si. Bible a rak ṭhenh. Cu Bible a rak ṭhenhmi cu Oxford Bible hi a si an ti. Cu a ṭhenhmi Bible te kha anih nih zeitin in dah a rel a rel i zeitin in dah thazaang a rak i lak timi te kha tuni ah chim ka duhmi cu a si. Anih nih Bible a hmuh ning cu hi pa nih Bible a hmuh ning cu zeitindah a si ti si ahcun Pathian nih minung a ṭha bik laksawng a kan pekmi a si ee a ti. Pathian nih minung hi laksawng a kan pek i cu laksawng a kan pekmi lakah a ṭha bik the best gift from God a si a ti. Hi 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 zei ruang dah a ṭha bik a si a rak ti si ahcun hi Pathian bia Bible thawngin a fapa a kan pekmi kham kan khamtu a sinak hi fiang cikcek in hi Bible hin kan hmuh khawh caah hin a ṭha bikmi laksawng Pathian nih a kan pekmi a si ti hi anih nih Bible a hmuh ning te a si. Cu tikah cun Pathian nih laksawng a ṭha bik a kan pekmi a si ti a fian tikah zeitin in a rel ti si ahcun punghman tein anih cu regularly punghman tein Pathian bia kha a rel ti. Nihin a rel i thaizing i dinh, thaizing a rel i kiptu i dinh, rel lonak sau hei ta bantuk. Eh, Bible kan rel lonak sau ti bantuk in va char ṭhan bantuk khi si lo nih cu. Punghma regularly punghman tein a rel tikah a nun ah a ṭhawnnak kha tam tuk a rak theih. Cu tikah cun anih hi vai bia a chim te hna hin Bible hi quote a tuah tuk ti si amah hi. Bible hi quote a tuah tuk i aa cherhchan tuk ti si Bible hi. Cucaah cun a rel ning cang hrimhrim ah hin kanmah zong hi a biapi ngaimi cu regularly punghman te rel kha a rak biapi tuk. Kan von rel, kan von rel, kan von rel i kan chia hi Kawl hau ah aa chuah. Kan von rel, kan von rel, kan von rel i kan chia i Kawl hau ah aa chuah ṭhan lengmang. Thazaang kan i lak manh hlan ah khan ko kan chiah ṭhan lengmang cu. Cucaah cun Bible Pathian bia kan ca a ṭhawngmi a sinak hnga ding ca hin nikhat ah minute 5 te tal minute 10 te tal zungkai kan nu nih zungkai na duh tuk a ka ti zei ruang dah zungkai ka duh ti sa inn ah Bible ka rel kho lo ka fale hna an hnok tuk an kau lek lek nan si cio ve ko lai cucaah cun nan inn nan rel khawh lo si ahcun zung kai cio law law ko silo zei dik nan tuah cio hnga zung ka kai ah khan cun zung rian ka tuan hlan ti bak Bible ka rel khawh te khan vai thazaang ka lak langtal ka duhmi cu si ti si ahcun anih cu punghman ten a rel caan te kha a tuah tikah a rel tikah a nun ah tampi rian a tuannak le thazaang a laknak kan hmuh khawh. Cun a timi cu Bible nih hin e a ti nih cu Lifetime education a zungzal ca a cawngmi ah kha tuah ti. Siang kan kai silo mei. Kan kaimi tahchunhnak ah bachelor kan kai hnga. Bachelor program kan dih cun a dih ko cu mu. Bachelor a pehtlaimi carel kha a huami cu nan rel lai na te nan kai ti lo cun rel lo zong cu a ngah pah ve cu. Master te pawl kan kai zongah a si ko. Sihmanhsehlaw anih nih a timi cu Bible a sin a kut cung a phak hnu cu kha Bible kha a rel zungzal caah a zungzal in ca a cawngmi Bible a cawngmi ah kaa chuah ee a ti. Mah hi zong hi a biapi taktakmi a si. Punghman ti rel lawng si loin a zungzal in rak rel hi a biapi taktakmi a si. A pathumnak ah timi cu Bible hi a ti. Treat the Bible fairly. Nangmah duhning khan Bible kha sawksam hlah ti. Amah nih an cawnpiak ning te khan nang nih naa tlaih ding a si ee a ti i cu aa tlaihmi lakah zeidah si ti si ahcun ka duh taktakmi cu Bible na rel tikah toidornak he rel law a ti. Bible nih zeidah a ka chimh duhmi a si? Bible nih zeidah a ka fial duhmi a si? Pathian bia nih zeidah tuahter a ka duh, zeitindah nunter a ka duh ti kha na rel bak ah toidornak he rel law i lak a ti. Bible na rel tikah a si kho e, a si kho lo ti hrawng hrang lei ca khin rel hlah. Tuak lo rum cu si ve lo mu. A tuak cu kan tuak ve ko lai e. Sihmanhsehlaw Bible na rel tikah toidornak he rel law Bible nih a ka chimhmi hi ka tuah ding a si hi keimah ca a si ti khan Bible hi na rel ding a si a ti. Cucu cu bantukin Bible a rel i cu bantukin Bible a hmumi a si caah a nunnak ah zeidah a lang kan ti si ahcun nan theih kan theih cia bantukin amah nih sal luatnak Bible a pemhmi hna nih hin mi sal bantuk in chiah an duh lo cu. A tuahtu president. Hi lio ah hin ngaihchia ngai simi cu cu bantukin midang luat tein um cio hna seh timi a chimtu pa, a tuahtu pa a si tikah sal zuat a duhmi an rak um ve. 1865 April 14 ah tampi cu nan theih cia a si ko nain John Booth nih a rak thah ko kha. Mah John Booth timi pa hi sal zuat support a tuahtu pa si ti kha nan theih kan tei ciami si. Vai mah bantuk tampi chimnak hmun a si lo ca tampi ka chim ti lai lo i ka langhter duhmi cu zeidah si ti si ahcun Bible a pemhmi hna nih an nun ah cu Bible nih a duhpiakmi hna an tuah. A pahnihnak ah hi pa hi ka duh ngaimi cu vai President i thim ahcun a dohkalhtu kha rak um peng a si ve caah mah lio ah hin amah biatak tein a rak dohtu pa hi a rak um ve. Cu pa cu a vui hnihnak ṭam i a tei bak ah hin church a ngan taktakmi a rak thim ti cu. An thim lio hin kanmah kei hlan ka rak umnak Pennsylvania state i Republican pa nih anmah state i leader pa nih khin a rak hal ti. Zei ruang ah dah mah tluk an dohmi pa cu na rak thim ti. A rak timi cu Bible chungah ka relmi in ka piang ti. A hlan ahcun dotu a si lai nain ka rian ṭuan hawi a si kho timi hi Bible nih fiang te a ka chimh ti cu. Langhter ka duhmi cu zei si ti si ahcun million ngan hna hi Bible an relmi an nun nunpi bak. An nun i an tuah bak. Mi nek an duh lo. Mi rial dip an duh lo. Mi luat tein Pathian sermi vialte luat tein nun cio ding a si timi hi pemhnak Bawipa nih a rak pekmi a si lai ti ka zumh. A pahnihnak ah George Muller nizan ah hika hin vai Reverend Dr. William Khenchun Bik zong nih a chim pah lengmang i anih zong hi Germany ah chuakmi pa minthang ngaingai a si sihmanhsehlaw England ah evangelist le pastor a ṭuanmi pa si i Bible hi vui zahnih bak a chuah ti si. Vui khat kan chuah cun kan ba cakcak cu mu. Kan ba vui khat kan chuah cun ah kan topi kan i chuah. Biakam thar chuah cu a fawi deuh rih. Biakam hlun raithawinak kong khin cun nan nanmah cem lo keimah ka mawh lo e. A cal ka cal ve tawn lo. Langhter ka duhmi cu hi pa hi vui zahnih bak a chuah ti si Bible hi. Cu vui zahnih a chuahmi pa nih a nunnak ah zeidah a rak tuah ve ti si ahcun ngakṭah pawl hi cawmnak central pi dawk a tuah cu. Amah chan lio a vui khatnak a onnak bak ah hin thongkhat le zariat le 30 le kum ruk i ngakṭah ca i inn a on ah hin thong thum le zaruk bak ngakṭah an i tum ti si. Amah chan chung in ngakṭah hi thong hra hrawng bak hi i tumnak ngakṭah center hi a on khawh ti si. Pathian bia vui zun hi a relmi hna an pemhmi cu Bawipa nih a tuahter duhmi hna bak kha dakaw an nunnak an tuah bak cu. An nunnak hmual ngei taktak in Bawipa nih thei a tlaiternak hna hi langhter ka duhmi cu a si. A pathumnak ah hin Immanuel Kant timi minthang taktak a simi German scholar le philosopher zong a si. Amah nih hin Bible a hmuh ning a um ve i minthang taktak ah a rak chuahnak ah hin zeitindah Bible hi a hmu ti si ahcun Bible hi e a ti. Minung nih kan i ngaihmi vialte lakah benefit a ṭha bik a kan petu a si a ti ve. Thil ka tuaktannak vialte philosophy ka tuaktannak vialte ah hin hi Bible nih hin benefit tam tuk a ka pek ti. Minung caah benefit a ṭha bik a si tiah hi pa nih hin a rak ti ve i Immanuel Kant cu mi tampi nih an timi cu the father of modern philosophy an ti. Vai philosopher vialte an pa mu philosophy i pa father tiah an timi pa a si. Cu pa nih aa tlaihmi ka duh taktakmi ahcun zei a si ti si ahcun fundamental idea ti Bible a relnak in aa tlaih chih vemi pakhat aa telmi cu a ti. Human autonomy minung kanmah tiin kanmah ca i biakhiahnak nawl kan ngeihmi hi aa tlaih bak ti si. Ahohmanh nih biaknak kong ah siseh, a dangdang kong ah ahohmanh nih kanmah hi cuticun tiah hramhram in an kan ti ding si lo i kanmah te bakin human autonomy hi kan khuaruahnak kong ah siseh, kan biaknak kong ah siseh, kan nunnak kong ah siseh, kan rianṭuannak kong ah hin siseh, hi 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 basic fundamental idea bak ah hin kan i tlaih ding si ti hi a rak chim i atu hi western philosophy ah tam tuk base an tuah ko hi mu amah nih a timi hi langhter ka duhmi cu cu tluk i kan herh taktakmi khuaruah ning ṭha tuk i a kan chim khotu pa zong hi Bible nih zeitin in dah khuaruahhar a nunnak benefit a rak pek timi fek taktak in aa tlaihmi pa a sinak kha langhter ka duhmi a si. Cun a chim rihmi pakhat te ka duh taktakmi cu moral theory timi minung nuncan ziaza dawh te kan nun khawh nakhnga ding caah a biapi tiah a chimmi lakah a herh taktakmi cu a phi outcome khi si loin e a ti a valid rule rule phunglam hmaanmi te zulhnak nih minung hi a ṭhami theipar a kan zunter ti hi a rak chim chih. Tuni ah langhter ka duhmi cu Bible a tlaihchanmi philosopher minthang thang pawl zong nih hin Bible an relnak bak hin dakaw mi zapi ca a ṭhami ruahnak an rak chuahpi cu. An tuahsernak in an chuahpimi um i ruahnak in mi zapi nih ruahnak hmaan ngeih ahcun theipar hmaan a hmaanmi lam kan kal ko cu Ruahnak hmaan lo kan kal cun kan nun rawk thluahmah ko cu. Cu bantuk cun mi zapi nih a hmaanmi ruahnak kan neih khawhnak hnga ding te hna mi zapi caah a ṭhami chuahpi khotu ah an rak i sernak le an nun ah a ṭhawngmi Pathian bia rian a ṭuan tikah midang caah santlai an sinak tete kha langhter ka duhmi cu a si. Tuni a rami vialte hna Pathian bia kan rel tikah regularly punghman tein rel hi a biapi tuk. Mah cucun a zungzal in rel a zungzal te lifetime mu rel zungzal ding a biapi tuk. Bible nih a kan cawnpiakmi tete kha toidornak he zeitindah nunter a ka duh ti hi a ṭha tein kan fian i kan tuah ding le kan zulh ding zong a biapitnak langhter ka duhmi si i tunai minung pathum ka chimmi hna cu Pathian bia hi a sunglawimi a si ti an thei bakin an nun ah khuaruahhar in Bawipa nih thei a tlaiter hna. Cuti siah a pathumnak ah part thum ah van chim ka duhmi cu zeicahdah kan rel lai? Zeitindah kan rel lai timi kan fiang cang. Kan rel laimi cu theitlai ding kan rel lai. Kan nun ah theipar a chuak ding in kan rel lai. Cuti siah zeicahdah kan rel lai? Bible zei ruangah Pathian bia zei ruangah dah kan rel lai? Timote kuat hnih a ngan pathum a hme 16 ah hitin kan hmuh. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak ca le palhnak cawnpiaknak alnak ca le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhathnemmi a si tiah kan hmuh. Mah hihi zei caah dah kan rel lai timi fiang tein a kan chimtu Bible catlang a si. Biatak cawnpiaknak caah Bible hi kan rel lai. Biatak hika zawn te a timi hi zeidah si ti si ahcun a hmaanmi cawnpiaknak hi a chim duhmi sin ti sound doctrine khi. Cucaah cun Pathian bia na rel deuhdeuh ahcun a hmaanmi cawnpiaknak na thei deuhdeuh lai. Pathian bia na rel lo deuhdeuh cu an in vaivuan deuhdeuh lai. Pathian bia na rel lo deuhdeuh cun ti Pathian timi a min aa telmi paohpaoh na ṭih lai. A ṭih hna na ṭih thulh lai. An in nawn nok lai. Na thin hna phang lai. Pathian bia ṭha tein na rel ve a si si ahcun a hmaanmi cawnpiaknak kha na theih deuhdeuh lai. Mah khakha pakhatnak i a chim duhmi cu a si. Biatak cawnpiaknak caah a hmaanmi zumhnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah rel a hauhnak a si. Tam deuhdeuh na rel le a hmaanmi cawnpiaknak, a hmaanmi zumhnak na theih deuhdeuh lai ti hi a pakhatnak ah thazaang lak ding a biapi taktakmi si. Zeicahdah kan rel lai? A pahnihnak ah palhnak cawnpiaknak alnak caah. Palhnak cawnpiaknak alnak caah. Kan pawngkam zongah siseh, vawlei cungah hin a hmaan lomi cawnpiaknak hi a tor. Paul chan in rak um cang. A tam tuk tu zong um hmai le zong um lai, a zungzal in um lai. Mah khakha Bible a rel ve lomi nih cun a hmaan le hmaan lo zong kha kan thei kho ti lo i cu tikah cun kan tlau thiahmah tawn cu. Bible na rel ve bak a si ahcun amah nih cun chim ko, amah nih cun chim ko, amah nih cun ti Bible bi halnak ka duh lo bik mi ahcun an leh zong ka leh Bible conference kan kal ah hin ka leh bak lo mi zei si ti ahcun Evangelist Min Thang vai rual uk nih a ti te bantuk an ka hal ka let duh bak hna lo aw si maw ka ti tha tuk ko ka ti ko Evangelist Min Thang amah nih cun mah ti cun ti ti ang ka hal khin aw si maw tha tuk ka ti zei ruangah ti si ahcun Bible ah hitin um timi si seh cu biatak tein ruah ka duh ko amah nih a ti ti i mi kanmah an kan chim chin mi leh ding cu amah he pei kan hua lai cu Amah he pei kan i al lai cu debate si lo cu. Langhter ka duhmi cu si ti si ahcun palhnak cawnpiaknak alnak timi tikah hin a hmaan lomi cawnpiaknak ansongs doctrine pawl kha Pathian bia na rel lawnglawng ah na theih lai. Ah hi cu ka zumh ding a si lo. Hi cu a hmaan lo, hi cu a ṭha lo timi kha theih khawh a si. Cucaah cun Pathian bia tampi rel kan hauhnak a si. A pathumnak ah palhmi remhnak caah palhmi remnak caah hika zawn te ah a chim duhmi zei a si ti si ahcun nuncan ziaza ṭhalo hrial khawhnak ca hin Pathian bia rel rak hau ti si. Nuncan ziaza ṭhalo hi kan lak ah tampi um cu mu. Mah khakha kan hrial khawh nakhnga ding caah hihi cu na tuah lai lo, hi cu ti cun na kal lai lo, hi ti cun khua na ruat lai lo, hi ti hin cun na lungput si lai lo, hi ti hin cun na tuah lai lo timi lai lo vialte kha kan caah a ṭha lomi kan tuah lo dingmi kha tam tuk a rak um ve. Cu pawl cu Pathian bia relnak kan theih khawh rak si. Kan fale, kan naule vialte hna a tampi kan tlau cuahmah tiah kan ti lio ah khin biatak tein Pathian bia kan relpi hna si ahcun a lam um ko. Ah, balo bak si zeiti hmanh kan ti kho ti lai lo ti kan zoh sawh lam ahcun lam um ve hlah eh. Cucaah cun hika zawn ah hin nuncan ziaza ṭha a hmaanmi lam kan hngalh khawh nakhnga ding caah hin Pathian bia hi kan tuah lo dingmi tampi a kan chimtu si. Bible study tampi tuah kan hau. Bible biatak tein rel kan hau. Cu lawngah kan tuah lo dingmi kan theih khawh ding kha a si ti hi a pathumnak langhter ta ka duhmi a si. A palinak cu ding tein nunnak ding caah pathumnak he khan ra aa ralkahmi si ko. Nuncan ziaza ṭha kan ngeih khawh, a hmaanmi lungput, a hmaanmi nunning kan ngeih khawh nakhnga ding caah Pathian bia tampi rak rel a hau. Tam deuh na rel le a ṭhami tam deuh na hngalh ve ko lai. Cuticun Pathian bia kan rel tikah tinhmi pali a ummi kha von langhter ta ka duh i a donghnak lei i pakhat te von tenh ka duh rihmi ahcun thei tlai dingin Pathian bia kan rel ding a si. Theitlai dingin Pathian bia hi kan rel ding a si. Matthai thawngṭha dal 33 caang 20 le caang 3 33 chungah kan hmuhmi cu thlaici vorhtu bianabia kong kha a si. Cu thlaici vorhtu bianabia cu thlaici vorhtu pa kha a chuak i lo ahcun thlaici a vorh i pakhat cu lam cungah a tla i ti. A cheu cu lung lakah an tla i a cheu cu hling lakah an tla i a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i ti. Theitlai ding in kan rel lai kan ti tikah lam cung i a tlami thlaici cu zei nih dah an tuah hna ti cun va nih an char hna kha. Cucaah cun Pathian bia hi kan relmi, kan theihmi kha va nih char colh na theih ta nain chikkhat te na theih ta nain na chuah bak ah na philh ve. Siapa tuni thawngṭha bia chim cu a ṭha tuk an van kan ti kan chuah pah in pei lakphak ti kan van ser ti kan van nin pah zei kha dah thazaang naa lak ti do ial ngam si bak lo cu. Ruang kan chuah pah kan philh cu. Keimah zong ka philh chel ve cu. Langhter ka duhmi cu si ti si ahcun kan relmi kha dakaw kan lung a phan manh bak lo cu a chuak colh bak a chuak colh bak mu. Mah hi lam cung tlami a pahnihnak cu lunglak ah tlami lunglak tlami tu cu a kho ta ve a hong kho ta ve nain ni linh le cangka te khan a thi ṭhan. A cheu cu kan theihmi thawngṭha bia le kan relmi Pathian bia chikkhat te cu a cawl lai bantukin a hong um nain ti a lo than cu. Laitlang kan um lio ah Zion Baptist Church ah kan um i camping vai zu a dingmi le zu rimi le vai pawl ca camping kum khat voi khat tuah rak si. Mah ahcun Bible siangngakchia zong si pah mino lei aa telmi kan si caah kan kal lengmang tawn i kan hawipa pakhat pa cu kum chial te aa thawh. Camping crusade kan sawmmi hna pawl he a tei dih cang hna. Bible thiam set lo mi chim ngam phun si ti lo. Aa tial a zah bang mah dih hin vai sualnak kong thin chim lai Adam a tluk hna a ti a rak ca amah man he ro kan ei pa han amah man he a tuah kho ding dirhmun khi si cang. Sina anih cu kum chial te ra ṭhan lengmang ko a theih ko nak hin ti a nun ah a rak cawl kho hrim hrim lo level 2 in rak um se lai cu lunglak tlami ah hin. A pathumnak cu dei si ti cun hling lakah tlami. Hling lakah tlami te belte cu a kho. Hling lak a si caah a ṭhang kho lo, a nger i thei a tlai kho lo. A cheu cu Pathian bia hi kan theih ko nain kan nun ah thei a tlai kho lo. Hling nih a ṭemṭon tuk i a ngel a ngel ve. Mi hi a pathumnak Khrihfa hi Chinmi kan level si hnga maw tiah ka ruah tawn. A pathumnak hi mu kan theih ko a thi cu kan thi nel lo. Kan thi nel lo nain thei cu kan tlai kho ṭhi ṭha lo. Hling lak i aa okmi fang te hin a tangmi kan lo. Mifim nih an chimmi bia pakhat an ṭialmi ka duh taktakmi cu a si ti si ahcun a thimi nga zong e an ti. A luangmi tiva lakah cun aa ṭhial ve ko an ti. A thimi nga khi a luangmi tiva lakah cun aa ṭhial ve ko an ti. Kannih zong hi kan thih zong kan nun zongah hawi sinah cun a luangmi cu kan lo ve ko nain ti a rak thi dialmi zong Pathian bia a rel bak lomi Pathian bia a thei bak lomi hawi luan nih a rak luang vemi a thimi nga luan dan belte cu ti nih orhlei chia orhlei kal kehlei chia kehlei kal hnulei tawn pia hnulei tawn hmailei hai mong ah mong te khin kan tam ngai cu Pathian bia a khat lomi kan si ruang rak si cu Pathian bia kan relmi kan theihmi kha Bible a rak tlawm tuk tikah cu bantuk in kan rak i chuahnak kha a si. A palinak cu vawlei ṭhatnak ah a tlami thlaici a ti i hi vawlei ṭhatnak ah a tlami thlaici cu zeidah a si ti si ahcun thei a tlai. A let 30, a let 60, a let 100 thei a tlai. Cucaah cun Pathian bia kan rel tikah hin kan i tinh dingmi a biapi taktakmi cu Pathian bia ka theihmi, Pathian bia ka relmi nih hin theitlai ding a ka duh piak ti hi thawngṭha bia nih thazaang pek kan duhmi a si. Na ti khawhmi te Bawipa ca a um ve bak. Ka ti khawhmi te Bawipa ca um ve bak. A um hrimhrim. Zeiindah kei hi Bawipa caah thei ka tlai khawh ve lai? Pathian bia ka relmi nih zeidah thei tlai tak ka duh ti hi a biapi taktakmi thazaang lak ṭi dingah chim ka duhmi cu a si. Ka duh tukmi pakhat a nun can ziaza ka philh khawh lomi cu Kawlram ah khin si Bible siang ah saza a ṭuan i voikhat cu an i pumhnak ah ka va kal i zeidah rak tuah ti si ahcun biakinn hmunthur te rak phiak len ko cu Bible siang nih a ṭuanmi siapa cu biakinn ah hmunthur te rak phiak len ko cu ka va zoh cu a lungji kha le vei Kachin Kachin lungji te khi rak si cu a angki kha kan man tuk sut kha si loin bei vei te khi si a hngawng pummi angki te rak si ka van zoh bak ah khan a vei biakinn a thiatmi zong cun a lo pah rengreng amah zong ah ziah ka kawi ma cu zeitin dah si tiah ka va ti a timi cu kai cu ti hlasak zong ka thiam lo ti ti tum zong ka thiam lo ti Zeihmanh ka thiam hika i kan i pumhnak ah ka thiammi pham an um lo ti. Thawngṭha chim an ka ti lo, thawngṭha chim zong ka ti thiammi pawl si lo ee, ca chimh a thiam ti ka ti thiammi si ti bantuk khin a ka ti. Mah cucu a rak tuahmi kha ka hmuh tikah ah ka zoh i zia i i sese tein biakinn chung ka luh i hmai te ka kal i ka rak ṭhut i special tein ka ṭhut lengmang mi kha oh ya anih ken te ah rak ṭhu in pei biakinn ah rak thianh ko hi ka ti tampi challenge a ka tuah langhter ka duhmi cu tu ni a rami vialte hna Pathian bia kan theihmi le Pathian bia kan relmi nih hin na ti khawhmi te Bawipa nih thei tlaiter an duh a let zakhat pi na ti lo na ti kho lo men lai 60 na ti kho lo men lai sihmanhsehlaw 30 tal cu zeimaw tal cu i tim tuah hna usih kanmah hrimhrim kan innchungkhar khal caah kan Khrihfabu caah kan Chin miphunpi caah ti Pathian bia kan relnak nih hin zeite tal theipa kan tlaiter ko seh. Mah hihi a biapi taktakmi a si i cu theipar tlaiter a kan duhmi tete ahcun Galati ngan 5 22 26 chung kan hmuh. dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak theipar pawl kha Baibal Pathian bia na relnak nih na nunnak thei tlaiter ding an duhpiakmi a si. Kan zapi caah Bawipa nih a ṭha a timi um si ahcun thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan secretary nih thawng kan that bantukin atu cu midang nih Pathian bia an rel khawh ve nak hnga ding caah minung pakhat caah Bible ca pakhat cawk i tim cio hna usih tiah ka van in sawm chih hna. Pathian bia kan van rel tak lai. Salm fung 119 relnak 105 ka zawn te kha ka van rel ta lai. Na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam caah ceunak a si. Na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam caah ceunak a si. Pathian sinah thla kan cam hna lai. Sertu kan Pathian, hi na thawhṭhan ni sunglawi ah nangmah hmai ah na fale hi zat kan ra i thangṭhatnak in siseh, na biathiang theihnak in siseh, thlacamnak in siseh, caan kan hmang hna. A luancia caan kan hmanmi vialte lam na kan hruai caah kan i lawm. Atu suimilam caan zong ah hin na bia cu mei in ceunak a simi hi midang nih an rel ve khawh nakhnga ding caah tiin atu ah hin kanmah le si khawh tawk te Bawipa thawhlawm kholh kan i tim. Hi thawhlawm kan pek tikah a hmangtu hna nih an tawlrel tikah na bia nungca a si bantukin tlamtling ten an tawlrel i mi tampi nih na bia an theih khawh nakhnga ding caah santlaimi thawhlawm ah canter ko tiah nangmah kut ah kan in chanh. Kan thawhlawm kan nunnak zeizong dihlak na kut ah kan in pek. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. ransom the slain. From every people and tribe, every nation and tongue, He has made us a kingdom and priests to God, to reign with the Son. Is He worthy? Is He worthy of all blessing and honor and glory? Is He worthy? chih ko la. Ka cam chih ko lai ma. Oh. Eh, se. Bawipa hmai kun seh. A kan dawtu kan Pa, kan Pathian, nangmah zumtu na mithiang na fale kan caah ni ṭha, ni dawh, ni sunglawi, vawlei na tei na thawh ṭhan ni, zumtu kan pale hna, kan nule hna chan in a kan khamhtu, a kan dawtu kan Bawi na si caah nangmah kan in thangṭhat i Maw Bawipa kan Pathian, a derthawmmi kan si caah nangmah sinin thazaang kan hmuh khawh nakhnga na sin thla kan cam ni le kan nun rai kan thawi ni le Bawipa kan taksa nih tilrawl a herh bantukin kan thlarau ti le rawl na bia in thazaang thar kan lak ni sunglawi zong lunglawm tein na kan pharter ca Bawipa kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Na bia kan phanmi vialte nangmah sin thazaang kan herh. Na bia kan herh Bawipa kan Pathian, kan herhmi ceu kan pe law Bawipa hi na bia kan thiang chung hin thlarau thazaang le nunnak thar lawmhnak he kanmah le kan inn cio le kan rianṭuannak cio zong a zarh khat chung lam a kan hruaitu thazaang petu a si khawh tiang thluachuahnak nihin kan in thangṭhatnak kan pek piak ko tiah na se dor tein thla kan cam. A hlei khun in Bawipa tu chun cu zumtu na fale kan dihlak caah na kan pekmi laksawng lakah a ngan bik cemmi Bible Cathiang zarhpini kan tuah ni a si. Maw Bawipa kan Pathian, atu ah thawngṭha kan theih bantukin na bia sunlawi ning Bawipa thuk chin in kan hngalhter law Salm ṭialtu pa nih cun na nawlbia cu vawlei cung tangka vialte nakin ka duh deuh ti a ti bantukin na bia a duhmi, na bia thlum al zia, na bia thawt zia theimi kan siter ko te zaangfah in thla kan cam. Hi na bia hi kan thlarau cah tirawl bantukin kan hman khawh nakhnga, a thurmi kan nun ti thiang bantukin a kan kholhtu, a kan ṭawltu a si khawh nakhnga, nifate kan nunnak a muihnak lak kan i chawhnak ah meiceu bantukin kan nun lamhruaitu a si khawhnak ding ca thazaang kan petu le theipar ṭha kan tlai khawhnak ding ca kan bawmtu si khawh nakhnga tuchun i kan Bible Sunday kan tuah kan sermon thluachuahnak kan pek piak ko te zaangfah in thla kan cam. Tuchun thengte han Bawipa kan Pathian, Pu Samuel Thawng le Pi Tial Cin zong an fale Rebecca le Joseph nih kum 18 an i ṭhitum camtuak zong Bawipa lunglawmhnak he pangpar te nangmah sin an rak pek. Hi pangpar te bantukin a tangmi an nunnak chung zongah Bawipa kan thian thlum al tein dawh tein lamhruai hna law nangmah ca huimi mi vialte ca sunglawimi chungkhar Bawipa kan Pathian run siter ko hna te kam hun ten an ca thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian hi na dawtmi ICBC Khrihfabu ca zongah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, vawlei cung hmun zakip ummi kan miphun vialte a kan ṭhihruaitu le Bawipa kan i zohchunmi hna na Khrihfabu an si. Maw Bawipa kan Pathian, hmang chinchin ko hna, lamhruai chinchin ko hna. Hruaitu vialte, rian ngeitu vialte thluachuahnak pe hna. Ngan chinchin in kan ram le kan miphun caah kan Laiholh a hmangmi hna CAC ram chung le CCU hna le thawngṭha karhnak le Bawipa kan Pathian kan ram le kan miphun luatnak ngan ca zongah ngan chinchin hmang ko hna tiah hika hmun ten Bawipa thla kan campiak hna. Bawipa kan ṭhihruaitu bik a simi kan pa Reverend Dr. Hre Kio le kan nu Van Lian nu cang thla kan cam. Kan miphun caah Bawipa kan Pathian na kan pekmi hna an si. Bawipa damnak kan pek piak hna, ṭhawnnak kan pek piak hna. An nun chungah hin an nun hi na pennak ca Khrihfabu ca a fale kan i vialte kan caah damnak ṭhawnnak he hmang chinchin ko hna te ka hmun ten thla kan cam piak hna. Bawipa kan fa kan nau vialte hna zong hmailei kan ram le kan miphun ṭhihruai khotu mifim mithiam thlarau lei in taksa lei in run chuahter hna law Bawipa thluachuah na pekmi hna tlangcung tlangmi khua bantuk zungzal run siter ko hna tiah thla kan cam piak hna. Bawipa kan Pathian, chungkhar kip te, pumpak kip te cawh thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, thluachuahnak ding ca thla kan cam lo. Maw Bawipa kan Pathian, nuamhnak ding ca thla kan cam lo. Zeicahtiah kan sining leng thluachuahnak kan pek cang. Maw Bawipa kan Pathian, hal ding ngei lo tiang Bawipa na sin thluachuah kan hmu cang, kan i lawm tuk. Kan sining pei le za bantuk kan lettu na si. Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa hi nangmah thluachuah lila tu hi a hmuh zia thiam loin Bawipa kan Pathian aa lawmhtertu le Bawipa nangmah nak zong an ngan deuh in Bawipa a duhtu le a biatu kan si sualnak hnga lo thlarau in fin kam chim law. Vawlei nuamhnak hi Bawipa kan ca kan hrawktu, sualnak chung kan kalpitu, Bawipa kan thlarau lam dawntu sinak hngalo, fim kan chim lam kan hruai zungzal ko ti tu hi Bawipa na thla kan cam. ICBC pumpak chungkhar dihlak Bawipa nangmah lo in a nung kho lomi, Bawipa nangmah an herh zungzal mi, nangmah mithmai a kawl zungzal mi, an rianṭuannak ah chungkhar an hruainak ah company rian an ṭuannak ah nangmah ceunak a langhtertu nangmah an dawmi chungkhar tu in siter dih ko hna, pumpak in siter dih ko hna te ka hmun ten thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian, hi Khrihfabu i Bawipa an lu bik nangmah na si. Hi Khrihfabu hi vawlei ngan chin chin a hmanmi hna an si khawh nak hnga, na pennak hriam ṭha taktak an si khawh nak hnga, hi ka hmun te hin thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, tu lio caan ah kan ram le kan miphun a ṭah lio caan a si, a hram lio caan a si, a tuar lio caan a si. Kum khuthum le cheu chung Bawipa kan Pathian muihnak chungah kar kan hlang cang. Maw Bawipa kan Pathian, kan fa kan nau tampi hna fimnak cawng loin ramtang an um hna. Bawipa kan Pathian, inn lo tangah um kho loin Bawipa kan Pathian, thlitang le ruah tangah chunzan in Bawipa kan Pathian, kun le zun tangah an um. Bawipa kan Pathian, mi tampi nih an nunnak an pek, an kut an pe an pek. Bawipa kan Pathian, kan hramnak a fak tuk. Maw Bawipa kan Pathian, saupi tuar kan duh ti lo, kan tuanbia chung a thlak cang lo. Bawipa kan Pathian, luatnak kan pe ko cang tiah Bawipa kan in hal lengmang. Maw Bawipa kan Pathian, nunau inn bantuk fah bantuk le Bawipa kan Pathian, fahrin lai bantuk si hram sehlaw, Bawipa a ceumi, a ṭhami, zalonnak ummi, Bawipa kan Pathian, minung siter na kan duhmi chungah Bawipa kan Pathian, tlamtling tein luatnak le nuhrin covo le nangmah siter na kan duhmi zalonnak chung kar kan hlan khawhnak ding ca tu ahhin Bawipa hi kan temh kan tuarnak si hram sehlaw, a rauh hlan tiah khuamui chungin ceunak kan pe cang ko tiang hi ka hmun tein Bawipa na toidor tein thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, vawleipi Bawipa kan Pathian, nihin ni caan ah Bawipa i tuknak le i thahnak le Bawipa kan Pathian, minung lei kap in khuahar vansang in zeitindah Bawipa hi piatana kan phisin khawh lai tiin Bawipa khuahar vansang in kan umnak zong tampi nangmah na theih ko. Kan vawleipi a daih khawhnak kha ding ca Bawipa hi ka hmun tiang thla kan cam. Kanmah zong ṭuanvo kan ngei ve. Kan thlacamnak, kan thazaang, kan zong vial tiang Bawipa kan hmang law, kan ram le kan miphun ca siseh, vawlei ca siseh, Bawipa kanmah cio zong hi na ceunak karhtertu kan siter ko ti zaangfar in thla kan cam. Tuchun hi bantuk caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Hi Khrihfabu zong thluachuahnak pe chinchin. Tuchun nangmah an thangṭhat na fale vialte zong thlarau hlawknak le damnak he na biakinn thiang kan kirter ko. Toidor tein kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi te donghnak hlasa ding kan rak dir hna lai. Na khualtlawnnak lam i na kal lengmang lio ah biatak le in na ruah awk a duhmi a um. Maw ka fapa ngai tuah hi ka chim lio ah Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Na lung a siseh na. Nihin Bawipa a biakinn thiang chungah hmunkhat te ah Bawipa a bia ṭimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Kan hmurka chuakmi bia ṭha.